Tere päevast, tulmikud, tulmikute sõbrad, muud loomad, pudulajused. Ei! Ei! Ühesõnaga, mida te siin praegu nägite, oli biohäkkimise tulemus. Nimelt siin kasvas enne kollane napsaja. Ma söötsin talle sisse plahvatava punase seemne. Ta kõnges ära ja ma istutasin siia selle plahvatava eluvormi asemele. Aga nagu välja tuli, siis ta natuke liiga hästi plahvatas. Ma proovin uuesti. Ta tuleb teha hästi õrnasti, muidu see seeme plahvatab sulle näkku ja siis... Ja... Ai! Ja seda ma ei tahtnud, et juhtuks. Nii, lähme kuhugi üles. Nii, lähme peitu. No nii, me saame siin kohe ühest roniest lahti. Opa! Aga minul on aeg kaarti vahetada, sellepärast, et siin ma saan ennast jällegi tervistada. Kõrgelt kukkuda ei tohi praegu. Ja kuna ma olen siia ise ka seadnud ühe selle plahvatav eluvormi, siis ma pean jälle ette vaatama, et ma tal otsa ei roniks. Nii, vaatame, kas me saame veel mõne seemus kätte. Joink! Ehk siis hetkel ma kujundan juba puhtalt oma enda keskkonda selleks, et... Okei, nemad praegu ei paljune, ma unustsin ära. Lihtsalt selleks, et mul oleks nagu mõnnam tegutseda. Nüüd juhtuski see soovimatu mõju, et ta lõhuksin selle taimastiku ära. Tegelikult ma oleks võinud ka istutamata jätta. Siin küll jõuavad ennast suhteliselt ise juba. Väga hea. Nii, mitu plahvatavad seemnefei taskus on? 5. Väga hea, nüüd me läheme jälle siia. Ja läheme, ma mõtlen ka siit otsast või siit otsast. No, läheme siit otsast ära. Selle esimesega on lihtne, temale viskame midagi lõugade vahele. Jah, ka see võib juhtuda. Selles mõttes siin väga nagu ei maksa töllerdada. Ta õnneks vist ise see plahvatav eluvorm häda ei saa, kui... Oop! Nii, seda ma küll ei plaaninud, aga see juhtus, siis juhtus. Selle. Oi, ma mõtlesin, et see väet kõngab ära, aga võta näpust. Noja, kui nii, siis nii. Ai! Oi, see oli nüüd küll mage lugu. Ehk siis jah. Nii, proovime uuesti. Üks oht vähem, mis see tähendab, et me saame natukene julgemalt ringi töllerdada.
Ja vaatame, kas meil õnnestub siin see ka ära häkkida. Nii. Hammustas koore katki, neelas tuuma alla. Ja nii ta läheb. Meil on siin üks teine, see väet on veel vahepeal ära kõngenud. Ehk siis ma ei ütleks, et see keskkond on tegemata turvalisem, aga vähemasti meid ei hammustata nii palju sihipäraselt persest. Nõnda ja nüüd. Vaatame veel. Okei. Taskus on piisavalt nodi. Läheme siia veel tagasi. Selle suure struktuuri uurimine ei ole vist päris lõppenud veel. Kuskilt siit me peaksime leidma veel need sellised õhulised eluvormid, need, mis annavad meile neid samuseid hõljuvaid euseid, need, millega saab siis seda happelist ja aluselist pinda häkkida. Siit me leidsime need samused plahvatavad seemned, väga hea. Kui palju meil vesiseid seemneid on? Võtaks mõned veel. Jah, nii, sellest piisab. Tää. Ma arvan, et äkki häkiks sellega ära. Või siis võitsid mitte. Ma ei tea, see ei ole nii suur oht. Aga teine? Jama. Ma lootsin, et ma saan mõlemad. Kui ma siit poolt viskan seemne, siis see ei tee midagi. Okei. Ai! Ja siit ma läbi enam ei saa. Okei, ma pean siit ikkagi ronima. Siia seda ka pärast, et isegi kui biomassi poolest annavad need rohelised nagu kõige rohkem või noh, ütleme optimaalselt, mitte kõige rohkem kõigist, aga parasjagu, et siis vahepeal kohati mul on nendest sinistest kupardest jällegi puudus, nii et selle pärast pealegi oma elurikkus ja värgid. Nii, teie korjake seal on momenti. Vaatame, kus meil siit veel minna on. Nii, siia ma sisse ei tüki, sellepärast nad hakkavad hammustama. Seda ma juba tean. Nii, ma mäletan enne, et oli koht, kus ma otsustasin, et ma ei lähe uuele levelile, aga nüüd juba nagu võiks. Vaatame, kas siit läheb edasi. Okei, siit enam edasi ei lähe, nii et läheme hoopis tagasi. Ja siit nüüd otsime üles selle teise väljapääsu, mis ma ei mäleta enam, kus oli. Vist kuskil all, kui ma ei eksi.
hea konn. Neitsili kala ja miski ütleb mulle, et siin on magma. Nii, esimene asi. Purikad maha. Opa! Ma ütleks, et happe on selle kõrval poisike. Veega loopimine seda nagu ei aita, aga no proovime. Ühesõnaga sama värk nagu happega. Nii, kuni nad magavad, käime pesas, laamendame, uurime. Las ma katsun kõiki sinu euroneid. Paneme siia ühe nuinukese. Võrnalt, ettevaatlikult, nuinult. Kus igaval me nüüd juba oleme? Issand jumal, see on juba peaaegu lõpus, aga mul on siin veel käimata, nii et ühesõnaga, kui ma olen siit natuke avanud asju, siis ma tegelikult liigun kaardimõistus hoopiski tagasi. See on vist asi selles, et osa seda tegevust on valikuline. Nii, no näiteks siit saab kuhugi edasi minna või tagasi jõigu poolest. Seemneid juurde vaja, mul on praegu piisavalt. Ai! Kas sa saab? Nii. Siia me paneme vesi peal. Paneme nuinukese. Võrnal. Ja siin on tegelikult mõttekas see pinnas teha happeliseks ja panna siia kaks seda nuinukest kõrvuti sellepärast, et siis nad ei tapa üksteist ära. Ahaa, meil on mõnda muskalt ellu ärganud, mis tähendab seda, et ma pean neid toitma hakkama, enne kui nad igasuguste loodusjuudud ohvriks langevad.
Oot, ärge nüüd siin, ärge surma saage. Ei ole ette nähtud. Oi, see küll hästi ei lõppe. Issand jumal, mis siin sünnib? Plahvatab mõnda poska. Ha! Ja. Nii, näita. Jop. Ma teadsin, et see nii läheb. Siin terve selle seeria siin tegema hoopiski. Hoopiski plahvatavateks. Siin on kuus nagu mõnna. Nii, kus on meil matavoskad? Joink? Okei, võibolla mitte joink. Läheb paljuks. Mantavaskad on seal peidus. Paneme kiiresti siia ühe sellise... Ei, mis sa nüüd tegid? Pätt! Okei, ma lähen siit kaardipõpere kui ära. Ma lähen jällegi siia, kus ma... Kogun kõik. Ei, lähme hoopiski siia. Siin põhjas on igasugust manti. Nii. Hops. Noja. Et siis nagu joink. Mööda meeldes kõik ravima. Jaa, palun. Tagasi siia. Ahaa, ja tegelikult ma väga tahaksin väetist ka. Okei, väike pausi koht. Magma. Seal tema ümber nüüd piisavalt neid seemneid produtseeritakse. Siis ta peaks nendega nagu, noh, hõivatud olema. Ai. Nii, tervistumine kaugjuhtimiselt. See on hea, kui nad selle plahvatava seemne endale sinna pessa viivad võita. Vaatame, mis juhtub. Muidugi tulevad kallale mulle nüüd. Nii. Ai! Sitta aratas. Et seal midagi halva ei juhtunud. Küll aga juhtus siin, nagu ma kartsingi. Ehk siis
ühelt poolt on nagu lahe, et siin on selline suukse pinnasega asi, aga teiselt poolt siin see plahvataja teeb tal elu kivedaks. Nii et kui mul õnnestub kuskilt saada seda pinnase tuuni, et siis ma võibolla muudan siin üldse kõik ära. Ei, ma ei taha hapet. Kõik. Opa. Saame mõned membraanid lahti, loodetavasti. Aga paneme siia ka tegelikult selle. Ei tähendab. Nii lahe, kuidas see seisma on jäänud. Ja siia läheb kindlasti see samunegi. Nii, mis meile teadus ütleb? Oi, ja neid saab ka tappa, oi. Või siis, et jällegi ei saa, ma ei tea. Nii, mida ütleb meile kaart? Jah, ma ei taha siia alla minna, ma tahan minna vasakule ja edasi. Oleme. Ahaa. Jaa, nüüd me hakkame jõudma väga põnevasse kohta. Nüüd me hakkame jõudma sinna, kus see üks robot on kaamera pildi maha jätnud. Nii, aga ühes asjast ma ei saanud aru, miks osadel kaardipunktidel on nagu kontsentrilised mummud ja mõnedel on lihtsalt ainult üks mummu. Veider. Nii, lähme jälle ahistame peremehi. Uurime, mis neil pesas on. Thank you.
kurikad maha ajada. Ja see ise alla ei jää. Ka seda on juhtunud. Aha, vaatame kohe, kuhu siit pääseb. Kas me oleme nüüd õues või... Aa, nüüd me oleme selles teises veekambris, mis on jääs. Uurime. Siit ka kõik purikad maha. Ooo, ja selle peale me saame kohe eraldi pealkirja. Ehk siis see on üks ava, mida me praegu veel ei saa ellu äratada, sellepärast, et see ei ole... korralikult väliskeskkonnast. Why am I getting your signal? Are you close to the surface? I believe so. I've discovered another reservoir. This one is severely damaged. Wow, you're not kidding. Its shell is ruptured. This canyon was formed by tectonic faulting during the Hesperian period. That's more recent than most of Web Cavern. Probably ripped the reservoir in half. So the cave interior is exposed to the surface. That explains these hostile conditions. It is cold, dry, and low in atmospheric pressure. Nothing lives here. Even the fertile terrain is frozen. However, I believe there is hope. Do you think it can patch the hole? That would definitely help warm the reservoir up. Yes. I have already encountered a life form that I think can seal this leak to the surface. Aga see ala siin ei ole korralikult isoleeritud. See tähendab, et kõik külmab. Attention! This fertile terrain is anti-useful. No zoa life forms can thrive here. What can you tell me about its condition? It has regressed into a dormant state due to extremely unfavored environmental conditions. Alert! This state permits it to survive. If conditions improve, this fertile terrain will become useful again. Whee! Nii, mida ütleb meile teadus? Silmas pidas, kui ta ütles, et tal on juba vahendid või et tal sobivad eluvormi juba kohanud. Kas me peame selle augu õhku laskma või mida? Või kuidas? Nii, kõigepealt ajame purikad alla. Ai! Ai, see oli nüüd küll siit hästi. Ei oleks vaja olnud. Nii, üks plahvataja meil ongi. No proovime. Midagi. Mida meil veel on? Ja kui me vett viskame, siis sellega juhtub ka midagi. Mulle tundub, et ma pean minema mõne soodsama kaardi peale natukene tervist parandama ja nuputama, et mis peaks tegema. Jaa, ja teie muud kui palju näge. Niisiis, näeme jälle teine kord. Praegu aitäh vaatamast.